Федеральнӧй бюджетысь Комилы сетасны матӧ 773 миллион шайт Арктикаса районъяс сӧвмӧдӧм могысь. Та сьӧм весьтас судзӧдасны машина да коммунальнӧй техника. Шуам, 69 машина ньӧбисны аэродромъяслы, 51-сӧ сетісны нин Воркута, Усинск, Инта да Чилимдін районлы. Нӧшта судзӧдісны 20 автобус, витсӧ сетісны Инталы. А кольӧм вежонӧ кык «Газель» вичмис Чилимдін районлы. Нӧшта Комилы сетісны квайт кусӧдчан машина. Из них уже по одной машине получили Воркута, Инта, Усинск, и еще три единицы в минувшие выходные прибыли в Усть-Цильму, где они будут распределены по селам, там, где есть пожарные части, это Хабариха, Замежная и Окунев Нос. Вся техника, закупленная на средства единой субсидии для арктических муниципалитетов, будет получена в полном объеме до конца марта 2023 года. Ну, по сути, осталось вот уже чуть больше недели. Подчеркну, что обновление техники в таком масштабе в Республике Коми уже не было много лет. И такой инструмент федеральной поддержки, как единая субсидия, действительно очень эффективен, ну и, конечно, востребован. И я, и правительство Республики Коми искренне благодарны правительству России за такую помощь.